ri khou zwi pfa Mudzimu wanga ri khou funza ngo ni themba. Nda ndi tshi ri Mudzimu wanga ri tende vho tshilidzi. Ni ri thuse Mudzimu wanga ri ni thembe baba nga lwo fhelelaho. Ine Mudzimu wanga ni na vha fulufhelo ḽashu ni na vha thavha yashu. Mudzimu wanga nga ano masiari baba u khou ḓo takuwa Yesu wanga we na munanga. Takuwani naye Mudzimu wanga nga ano masiari. Ni mudzumbe baba ri si vhonele ri vhona tshi tou vha ḓologi na kha ḓologa zwa ngei ṱaḓulu. Dzulani Mudzimu wanga ni katule limi lwawe Yesu wanga ni muḓolise. Mudzimu wanga ri funze ni thembe nga lwo fhelelaho. Ri ni thembe Mudzimu wanga kha zwashu zwoṱhe naho zwi tshi konḓa zwi tshi lemela. Mara ri ni thembe Mudzimu wanga ri ni fulufhele ri ḓitike nga inwi. Ḓolisani Mudzimu wanga i sevisi baba ni ḓolise ipfi ḽaṋu nga nḓila ine ya mangadza. Ni hangwele zwivhi ni ṋee vhukhethwa na maanḓa a Muya Mukhethwa. Dzithaidzo dzoṱhe na malwadze oṱhe baba zwi sale fhano vhula no fulufhedzisa ipfini ḽaṋu. Ndi a humbela Yesu wanga ndi tshi zwi ḓivha zwe ra zwe ra ḓa ri zwone Mudzimu wanga ri nga humi ri zwone. Vhaṅwe vha bva kule Mudzimu wanga navho vha iteleni tshilidzi baba ngauri vha tevhela inwi. Mudzimu wanga musi vha tshi ni ṱoḓa baba ḓibveledzeni Mudzimu wanga vha ni wane vha ṱuwe vho ni wana. Ndi a humbela Yesu wanga ndi tshi zwiḓivha zwa ndo pfa ni ḓo zwi ita Mudzimu wanga ndi tshi tou dzina ḽa ni wane vhugala zwino na lini na lini. Amen. Jesu, Jesu, Haleluya. Haleluya. Ri a livhuwa Mudzimu o ri tendelaho tshifhinga tsha u pfa ipfi ḽawe. Siyambonga uNkulunkulu owasivumela ukuthi silalele izwi lakhe. Ri mushumoni vhathu vha Mudzimu. Emsebenzini bantu bakaNkulunkulu. Mushumo wa hone u wanala ipfini ḽa Mudzimu. Umsebenzi lo utholakala elizwini likaNkulunkulu. Mushumo wa mutshumeli ndi u tshumaela. Umsebenzi kamshumayeli kushumayela. Mushumo wa muthetshelesi ndi u tenda. Umsebenzi walowo olalelayo izwi ukukholwa. Futhi ri songo neta ngazwo. Singakhathali ngakho. Ro sia zwoṱhe mahayani ashu ra ri ri khou ya nḓuni ya Mudzimu. Siye konke siyeke konke amakhaya sithi sisaya endlini yaNkulunkulu. Dzhia u zwi dzhia uri wo dzhia dzembe u tshi nga u khou ya tsimuni. Thathe mawuthatha izembe uthi uyolima. U songo swika tsimuni wa lala. Ungafiki ensimini ufike ulale. Wa thome ndi dzule murunzini ndi awele. Uthi hayi ngcono ngihlale phansi ngiphumule kancane. Lima. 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 Ah, hanefho u tshi khou lima. Khona lapho mawulima. Ee, Mudzimu u ḓo vha a khou fhaṱutshedza. Uyakubusisa. Hanefho u tshi khou lima nga u tenda. Mawulima ngokukholwa. Ah, u khou panga sagani. Hamba esakeni. Ee, u tshi ya hayani u ṱuwa wo hwalela. Hamba ekhala ufamba uhamba uthwele umthwalo. Riṋe ri tshimbila nga u tenda, ri tshimbili nga u vhona. Thina sihamba ngokukholwa asihambi ngokubona. Ee, ndi tonga ri zwezwino pfi a hu na Black Friday. Manje manje bekune Black Friday. Vhathu vha tshi nga vha sa kuḓana vha khou kumba. Benze ngathi banganyathelana bafuna ukuthatha. Heyi a i fhira Black Friday. I-Black Friday. Kumba nga lutendo. Ngokukholwa. Ee, hu na discount khulu nḓuni ya Mudzimu. Enkulu ndini kaNkulunkulu. Hone matshelo, Khona kusasa. hone matshelo. Ri tea u pfa ipfi ḽa u vala. Ukuvala. Muḓinḓa wa Mudzimu o ima hafha. Ee, hu na phaṱhutshedzo khulu nga maanḓa. Zwino tshine ra ita tshone zwa zwino ndi u kumba. Kwenze manje ukubutha konke. Iwe dzhia saga yau u kumbe. Ubutho konke esakeni. Hezwi ndi ḓo ḽa na vhananga. Uthi lokhu ngizodla nabantwana bami. Ah, arali saga i kha ḓi vha na space u kumbele na vhaḓuhulu. Ngwali buthela nabazukulu bakho. Hebrews 13 verse 8. AbaseHebheru 13 verse 8. UJesu Kristu Amen. uyena izolo nanamhla naphakade. Yesu Kristo u ḓivha ene. Ha shanduki mulovha na ṋamusi na lini na lini. Izihlabelelo 37. Hallelujah. Izihlabelelo 37 from verse 3. Psalm 37 verse 3. Themba kuJehova Amen. wenza okulungileyo. Hlala ezweni udle ukukholeka. Zithokozisa ngayo uJehova. Uyakuthi akunike izicelelo zenhliziyo yakho. Ginqa indlela yakho phezu kukaJehova. Umethembe yena wokwenza. Uyakuthi aveze ukulunga kwakho njengokukhanya. Nokwahlulelwa kwakho njengemini. Thula phambi kukaJehova. Uhlalele yena. Ungazikhathazi ngaye ofumileyo endleleni yakhe. Ngaye umuntu owenza amacebo. Verse 3. Fulufhedza Yehova u ite zwivhuya. Ndi hone shango ḽi tshi ḓo vha hayani hau ḽo lala. Ṱolwa nga Yehova. O u ṋea zwine mbilu yau ya humbela zwone. Dzela dzinḓila dzau kha Yehova. U mu fulufhedze ene u ḓo shuma. U ḓo bveledza u luga hau vhunga tshedza. Mafhungo au a ḓo tsha vhunga ḓuvha. Fhumula phanḓa ha Yehova. Lindele ene. Songo ḽa mbilu u tshi vhona munna ane a ita nga maano. Amen. Izihlabelelo 91 verse 14. Psalm 91 verse 14. Ngokuba yena yena lo okhulunywayo lapha nguye omethembayo uJehova. Ngokuba yena wayenamathela kimi, ngakho ngomkhulula ngimphakamise, ngokuba wayelazi igama lami. Heyi ya Tshizulu i ri ngauri ene ene ane a khou ambiwa hafha ndi hoyu ane a themba dzina ḽa Mudzimu. Hu pfi ndi ḓo mu tshidza ngauri o nnambatela, ndi ḓo mu gudisa ngauri u ḓivha dzina ḽanga. Haleluya. Siqale lapha kumaHeberu chapter 13 verse 8. Zwavhuḓi kha bugu ya Vhaheberu 13 verse 8. UJesu Kristu uyena izolo nanamhla naphakade. Yesu Kristo u ḓivha ene ha shanduki mulovha na ṋamusi na lini na lini. Mafhungo ashu o sedzana na munna muthihi. Indaba yethu ibheke kwindoda eyedwa. Dzina ḽawe upfi Jesu Kristu wa Nazaretha. Igama lakhe nguJesu waseNazaretha. Ndi ene wa mulovha. Nguye wezolo. Mulovha u khou ambiwa mulovha nga Ḽavhuṱanu. Izolo akukhulumi izolo ngalesihlanu. Mulovha u khou ambiwa ngeini mathomoni. Qale ekuqaleni. U ranga ipfi o vhe hone. Ilizwi bekhona. Huno ipfi o vhe ha Mudzimu. uNkulunkulu. Ndi ene wa Mudzimu a tshi ri nga u vhe na dzithavha. Wakhuluma wathi ngakube nentaba. Hoyu Jesu a no khou ambiwa. Lo Jesu okhulunywayo. Ndi ene wa vha khou amba. Nguye lo okhulumayo. Ndi ene ipfi. Ilizwi. A tshi u tshi pfi nga u vhe na dzithavha dzithavha dza vha Wathi hone. ngakube nentaba iintaba zaba khona. U tshi pfi nga u vhe na lwanzhe lwanzhe lwa vha hone. Wathi ngakube nelwandle ulwandle lwaba khona. Ndi ene wa vha hone tshifhingani tsha Mushe. Wayekhona esikhathini soMoshe. Mudzimu a tshi ri Mushe wo fara mini tshanḓani. Wathi Moshe uphatheni esandleni sakho. Thonga ye ya vha yo sumba lwanzhe. Ikhombe ulwandle. Ndi hoyu munna Jesu. Ndi ene ono wa kale na kale. Ekuqaleni. We a vhidza Abrahama. Abrahama. Uri ṱutshele zwoṱhe u ye kha shango ḽine nda ḓo u sumbedza. Uyakwiba uye kwilizwe lalizakukhomba khona. Ndi ene ono wa kale na kale. Izolo. We a vha e hone tshifhingani tsha Josefa. Ngesikhathi saJoseph. O laṱwa dindini. Babamlahlile emgodini. Mara a fulufhela Yehova. Bathi bamthemba uJehova. Vhana vha Israele vha vho hanganea. Abantwana base-Israyeli bangasenalo ithemba. Vha si na nḓila ya u fhira. Bangenayo indlela. Ṋamusi a ngo hanganea vhana vha Israele. Abantwana base-Israyeli. Ho hanganea iwe. Thina namhlanje. Ndi iwe wo hanganeaho. Jesu basenalo ithemba. A hu na fulufhelo. Asenalo ithemba. Ee, wo gidima hoṱhe. Indawo. Ee, kerekeni u ya ḓa. Esontweni uyabuya. Mara fulufhelo a hu nalo. Bathi ithemba unalo. Hoyu Jesu wa mulovha. Lo Jesu wayizolo. Ndi ene wa ṋamusi. Namhlanje. U ḓo ri he u ita mulovha. Lo Jesu Na wayizolo. ṋamusi. Namhlanje. Na matshelo. Izolo. Ee, na, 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 na kusasa. Nakusasa namatshelo. Na phakade. U kha ḓi ḓo zwi ita. Amen. Ha tenda iwe. Nabanye bakholwa. Na vhana vhau vha tenda. Abanye bakholwa. Na vhaḓulu vhau vha tenda. Abanye bavume. Ee, na zwikwenda zwau zwa tenda. Bavume. Izihlabelelo 37 verse 3. 37 verse 3. Themba kuJehova wenza okulungileyo. Fulufhela Yehova u ite zwivhuya. Ndi zwithu zwivhili khezwi. Izinto ezimbili. Iwe fulufhela. Thembe. Fulufhela Yehova. Themba uJehova. Themba kuJehova Yehova. wenza okulungileyo. Uite zwivhuya. U khou fulufhela wa ita zwivhuya. Uyathemba wenze okulungileyo. Ndi hone shango ḽi tshi ḓo vha hayani hau ḽo lala. Uzohlala ezweni udle okukholeka. Lona shango ḽi tshi ḓo vha hayani hau ḽo lala. Fulufhela Yehova. Themba uJehova. Hei vhazalwane ro zwi pfa ri khou vhaṅwe vha khou sala vhunzhi ha vhathu vha khou sala. Sile kuthi abantu abanye bayasala, ubuningi babantu bayasala. Vhaṅwe vha khou wela vha khou ya muṱanganoni. Abanye bayahamba baya emhlanganweni. Ah, kha mudzimu a huna livi. UNkulunkulu ayikho ilivi. Kha mudzimu a huna u vala. UNkulunkulu akukho ukuvala. Ngauri mbilu yau ndi yone thembele. Ngoba inhliziyo yakho yiyo itempele kaNkulunkulu. Wa nga vhona tshifhaṱo hetshi wa ri ndi tshone ndi yone kereke yo vala yo feila. Mawungabona i-building le uthi hayi isonto livalile, hayi ufelile wena. Thembele ndi mbilu yau. Itempele inhliziyo yakho. A i vali. Ayivali. Ngauri i khou redzana na munna sa weli. Ayikho nendoda le engaphumuliyo. Tshithu tshi no ita uri muzalwane awe ndi u luza focus. Into enza ukuthi abazalwane bawe ukuluza i-focus. Tshithu tshi no ita uri muthu awe kha tshikristo ndi u sa fulufhela mudzimu. Enza ukuthi umuntu awe isiKristu sakhe kungamthembi uNkulunkulu. Maṱo awe a thoma u lavhelesa kha zwiṅwe. Amehlo wakhe waqala ukubheka kwezinye izinto. Vha ri ah zwi a fana musi. Umuntu athi kuyafana. Vho kutama vhao. Umfana akekho. Vhone mbilu ya vhao. Nonembeza akekho. Vhazalwane ya vhao. Abazalwane abekho. Hafha muhumbuloni zwa tamba. Lapha ekhandeni lakhe kuhlale. Wa ri ndi nga tou ita mini? Uthi bazongenzani? Ndi nga wana muṅwe mufumakadzi. Angathola umfazi. Ndi nga tou thetshela halwa. Hayi, ahamba ngiyophuza utshwala. Ndi ḓo tou nwa nipi nthihi fhedzi. Ngani? Ndi ḓo tou thetshela. Ngiyothetha nje. Ndi ḓo tou ya phathini nyana so. Hayi, ahamba kuye ephathini. Ah, vho tou nthamba vha lushaka zwi dini. Hayi, ngihambile manje ngizoyenzani? Vha zwi ḓivha uri ndi a rabela. Bayakwazi ukuthi mina ngiyakhuleka. Sathane a u ungeledza. Usathane akubambelele. Zwa tamba afha muhumbuloni zwa vhibva. Udlala ukhulume ngakho lapha enhliziyweni yakho kuze kuvuthwe. Zwo no vhibva zwa ri ita ha zwino. Mase kuthiwa ngathi kathi action. Ibva zwino tevhela houḽa wa kale. Uma hayi ulandeliya wokuqala. Houḽa we wa mu sia ngei murahu. Lo mfazi wakhala wakushiyela Nga ekudleleni. zwiṱuku nga zwiṱuku u khou wela mugodini. Kancane kancane uzozithola semgodini. Fulufhela Yehova. Jehova. U ite zwivhuya. Leyo. Hezwi zwithu zwivhili zwi tshimbila zwoṱhe. Izinto lezi ezimbili zihamba zonke. Ukuthemba uJehova Ukhulumela Yehova. nokwenza okulungileyo kuhamba konke. Zonke. Ngamanye amazwi noma isimo singathembeki Awachimo chisafulufhedzisa. iwe fulufhedzea. Ita zwo lugaho. ita mini? Wena uzenzani? U ḓo ita mini? Uzenzani? Themba kuJehova. Amen, Jehova. Hu na luṅwe luimbo hafha lwo ri ndi tshi fulufhela Yesu. Ngoma bathi bamthemba uJesu. Upfi holu luimbo lwo ṅwaliwa nga muṅwe mufumakadzi we a vha uri a lwanzheni. Ṅwana wawe a dzhena lwanzheni. Mukala wawe a zwi vhona zwa uri ṅwana u khou muvhela na ene a dzhena. Fhedzi magabelo o vha a mahulwane. A ri a tshi mu tevhela ṅwana na khotsi vha kundiwa vhoṱhe vha lovha. Ende hoyu munna o vha ene a eṱhe a no khou shuma a no khou provide hafha. Ri a zwi ḓivha uri kale vhafumakadzi vha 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 sa tendelwi u shuma. Hoyu mufumakadzi u pfi a dzula hayani a fulufhela Mudzimu zwa uri nangwe munna wanga o ṱuwa, nangwe ṅwana wanga o kumbiwa, mara hu na muṅwe munna a sa ṱuwi. A sa ṱuwi tsini yanga. Ndi Yesu khonani yanga. Nathi duze nolwandle. Umntwana wangena elwandle. Ubaba abona ukuthi umntwana uyahamba naye na wangena elwandle afuna ukulanda umntwana. Wathi ulwandle lwabathwala bonke. Umama wasala angasenamuntu. Wathi lo baba nguye be ayi-breadwinner lapha ekhaya. Manje umama wahlala yedwa. Anganaye umuntu wokumthengela ukudla. Anganaye umuntu wokuhlala naye. Wathi wakhumbula. Wathi umntwana wami uhambile. Le ndoda lami ihambile. Wathi khona ongahambiyo eduze. Jesu. Upfi nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha Ngelinye ilanga o no fhedza u rabela wathi lokukhuleka u pfa muṋangoni u khou khokhonyiwa. wathi emnyango A ri a tshi vula wana hu si na muthu. mavula wathola kunganamuntu. A sedza fhaḽa a sedza fhaḽa wana hu si na muthu. Wathola kunganamuntu. A sedza fhasi a wana hu na zwiḽiwa. Wathola kugcwele ukudla. A ṅwala maipfi a uri "Tis so sweet to trust in Jesus. Athi kumnandi ukumthemba uJesu. Just to take him at his word." Thathe elizwini Hey, lakhe. ndi mu dzhia ipfini ḽawe. Hanefho ipfini ḽawe. A ri lindeli u vhona tshiṅwe tshithu. Hanefho ipfi ḽawe ḽi khou tshumedziwa. Shumela kanje. A si na ṅwana u ya vhumbiwa vhutshiloni. O mela musebenzi umsebenzi uyawuthola. Eba ri na problema i tandululwa zwino. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi khou bva. Ndi mu fulufhela hanefho. Hezwi ndi khou ita amen. Hezwi ndi tshi takala. Ndi Yesu ri a u fulufhela. Ri a u fulufhela. Ri a u themba. Ndi ḓivha iwe fhedzi.